Алақай шөберем келді өмірге, жалғасы боп ұрпағымның өмірге. Қуантып келді әулетімді, қуантып. Астанзай әсем мұнау өңірде. Алақай келді өмірге шөберем, я Алла, неткен осы шеберен. 20 жыл бұрын ұлымды алып, қалдырған ер жетті әке болды, немерем. Немерем. Бүгін мені мазалайды үлкен ой, бекер сонда қапаланған екем ғой. Жылата білген Алла бір кезде, жұбата да біледі екем ғой. О, Алла, ризамын осы бергеніңе, аман жүріп шөберемді көргеніме, я жасаған шапағатым көбеді ғой, ұрпағыма ұзақ бақыт бер мәңгіге. Арманыма жеттім бүгін аңсаған, ұмыт болып өткен өмір шаршаған, сондықтан да бүкпі болмай ойымда шөберемнің атын қойдым аңсаған. Аңсаған деген әдем.